Shabbat Shalom, welcome to our Kabbalat Shabbat service. We'll begin on page 22 with Lechu Neranina. Lechu Neranina, Lechu Neranina, Lechu Neranina Ladonai. Lechu Neranina, Lechu Neranina, Lechu Neranina Ladonai. Naria, Naria, Litzur Hishenu, Nekadma Fana Bitoda. Naria, Naria, Litzur Hishenu, Bizmirot Naria lo. Lechu Neranina, Lechu Neranina, Lechu Neranina Ladonai. Lechu Neranina, Lechu Neranina, Lechu Neranina Ladonai. Come, let us sing to the Lord. Let us acclaim the rock of our redemption. See, Dan, I wasn't sure if you were back yet, but we're glad. Oh, just Jane. Okay, well, there we are. Sherry's happy. Let's continue on the bottom of 24 with Yismechu Hashamayim V'tagel Haaretz. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Let the sea and all within it roar praise. Let the field and all within it exalt. Let the trees of the forest break into song, for God comes to judge the world in righteousness, to judge the nations by divine truth. Yismechu Hashamayim, Yismechu Hashamayim, Yismechu Hashamayim, V'tagel haaretz. Yismechu Hashamayim, Yismechu Hashamayim, Yismechu Hashamayim, V'tagel haaretz. Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam umalo. Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam umlo. And we'll turn a few pages ahead to the bottom of 30 for Romimu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodsho ki kadosh Adonai Eloheinu. Exalt the Lord our God, worship at God's holy mountain, for the Lord our God is holy. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'ishtachavu lehar kodesho. And we'll turn a couple of pages ahead to 34 for Mizmor LeDavid, Psalm 29. Mizmor LeDavid, Havu l'Adonai b'nei Elim, Havu l'Adonai kavod va'oz, Havu l'Adonai kivod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadra kodesh. Kol Adonai al hamayim, el hakavod yirim. Adonai al mayim rabim. Kol Adonai ba'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim,
וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לעלות, ויחשוף יערות, ויכלו כולו מרכבון, ויכלו כולו מרכבון. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. We'll continue with Lecha Dodi. We're going to page 38, and we'll do every other verse. Lecha lecha dodi likrat kala, pene pene Shabbat nikabela. Lecha lecha dodi likrat kala, pene pene Shabbat nikabela. Shamor bezachor b'dibur echad, ishmi'anu el ha'meyuchad, Adonai echad u'shemo echad, l'shem u'tiferet v'liti la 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 lecha dodi, likrat kala, pene pene Shabbat nikabela. Likrat dodi, likrat Shabbat, pene Shabbat nikabela. Mikdash melech, ir melucha, kumitzei mitocha afecha, rav lach shevet b'yemek habacha, vehu yachmol alayichem la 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 lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Top of 40. Itoreri, kiva ore kumiori, uri, shir dabeiri, kivod Adonai alayich niklag la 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 lecha dodi. Likrat kala, pene Shabbat nikabela. Lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Ve'ayudim shisa, shosayich, v'rachaku komevalayich, yasis alayich Elohayich, kimsos chatan al kala la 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 lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Last verse. Bohi v'shalom, ateret pala, gam besimcha uvetzala, toch emunehi yam segula, bohi chala. La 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 lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. Lecha dodi, likrat kala, pene Shabbat nikabela. And you may be seated. We continue with the Sabbath Psalm, Psalm 92. It is good to thank you, O Lord, to sing praises to your exalted name. This is on 43. To proclaim your love every morning and your faithfulness every night, to the sound of the 10-string lyre with voice and the music of the harp. Your works, O Lord, bring me gladness of your deeds. I sing with joy.
How great are your deeds, O Lord! How profound are your designs! The simple cannot comprehend this, the foolish cannot grasp this. Though the wicked may thrive like grass and doers of evil seem to flourish, their doom is sure to come, for yours is the ultimate triumph. Those who oppose you will perish. The workers of iniquity will be routed. You have given me extraordinary power. I am like one who has been anointed. I see the defeat of my foes. I hear the doom of my enemies. The righteous will flourish like the palm tree. They will thrive like the cedar of Lebanon, planted in the house of the Lord. They will flourish in the courts of our God. Even in old age, they will bear fruit, retaining their vigor and their strength, proclaiming that the Lord is just, my rock, in whom there is no unrighteousness. 4 lines from the bottom on 42. Tzadikata Mar Yifrach Ke'erez Balvanon Yizgeh Shtunim Beveit Adonai Bechatzrot Eloheinu Yafrichu Od Yenuvun Besefa Deshenim Merananim Yiyu Lehagim Ki Yashar Adonai Tsuri Velo Avalatabo Adonai Malaki Elevation Vase Adonai Ozitazar Aftikon Nevel Baltimore Mikolot Maim Rabim Adirim Mishpereyam Adir Bamarom Adonai Eitotecha Nehemnu Meyod Leveitcha Navakodesh Eitotecha Nehemnu Meyod Leveitcha Navakodesh Adonai Leyorech Yamim. Mourners in Yahrzeit Kaddish on 124. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah ve'alma divera chirute v'yamlich malchute b'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael ba'agala v'izman kariv v'imru amen yehi shmei Rabbah mevorach le'olam olomei omaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitraman v'yitnaseh V'yitadar, v'yitaleh, v'yitalal, shemei dekudsha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran v'yoma, v'imru amen, yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'yal kol Yisrael, v'imru amen, oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu, v'yal kol Yisrael, v'imru amen. Rise on page 50 for the Baruchu. Baruchu et Adonai hamevorach, Baruch Adonai amvorach, leolam va'ed. And you may be seated. Baruch et Adonai leno chalam uver. Umahavir yahom umevi layla. Umavdil ben yom uvein laila, Adonai tzivaot shemo, Elachai v'kayam tamidim locha, leinu leolam va'ed, Baruch ata Adonai, Amahariv aravim, Ahavat olam, Beit Yisrael, Amcha ahavta, Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, v'shachbenu uv'kumeinu, nasiach bechukecha,
ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, באורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. ויאהבך ואל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, פלגתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. We'll turn ahead to the Micha Mocha on page 60. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה בני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות, עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה לי הנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כיפת אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, ועמידנו מלכנו לחיים. Help us, O God, to lie down in peace. Awaken us to life on the morrow. Spread over us your shelter of peace. Ufros aleinu sukat shlomecha, baruch ata Adonai, apore sukat shalom, aleinu, v'yakol amo Yisrael, v'yal Yerushalayim. On 64, we'll rise for Vishamru. The children of Israel will observe Shabbat and maintain it throughout our generations. Veshameru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, ביני ובין בני ישראל, ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים, ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש מרבה, וילמד דברה חירותי, וימליך מלכותי, בחייכם וביומכם, ובחיי דכל בית ישראל. בהגלה, ובזמן חריף,
Veimeru, Amen. Yehi Shmeira Bamevorach, Le'olam Olol Me'omaya, Yitbarach, Yitbarach, Ve'yishtabach, Ve'yitpa'ar, Ve'yitraman, Ve'yitnaseh, Ve'yitadar, Ve'yitaleh, Ve'yitahalau, Shemei de Kudesh Abrichu, Leila min koberchata v'shihirata, tushbechata v'nechemata, dahamiran b'yoma v'imeru. Amen. Excuse me. And we will begin our Amida and complete our Amida quietly. It begins at 69, and your own personal prayers and meditations are, of course, appropriate. While you're completing the Amida, we think of those who can use healing of both body and spirit. Asher Dickton, Ed Hochberger, Shelley Smolowitz, Shoshana Bat Esther, Lynn Coffer Schaefer, Linda Phillips, Jason and Talon, and Millie. Chana Bat Jonah Ittel, Shabtai Ben Devora, Stacy Rothbard, Stephen Greenberg, Ezra Ben Natan, Lynn Cohen, Ariel Bat Sarah, Fagela Bat Leah, Alice Friedgood, Yosef Ben Chana, Corrine Fisher, Nathanael Ben Rachel, Hector Hugo, Binyamin Ben Reza, David, George Copeland, Henya Bat Chaya, David Yaakov Ben Bracha, Lily Beidler, Shana Jaffe Geller, Brian Wilner, Mitch Wiseman, Fega Bat Hensha, Yishai Bina Bat Tzvi, Miriam and Arno Casal, Leanne Tratner, Deborah Costanza, June Farber, Larry and Lynn, Moshe Ben Yehudis, Jesse Perta, Herta and Brian Gingold, Jonathan Geller, Hannah Root, Yisrael Yehuda Ben Yenta Liba, Teresa Smith, Bailey Baschaya, Sarah Bat Leka, Zev Ben Fega Liba, Zalman Ben Tzivia Masha, Pat Dabrowski, Nancy Stinger, Michelle Yelland, Menachem Mendel Yitzchak Ben Etta Root, Danny and Beth Kubik, Connie Hilton, Jamie David, Taralee Kaplan, Rivka, Baruch Shmuel Ben Chana Malka, and Jacqueline Cohen, and Rafal Leib Ben Chana Liba. Anyone else you wish to add to our list, please say their names and we'll include them in our prayer. Mishaberach Avotenu Mikora Beracha Leimotenu. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage
to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Misheberach imotenu, mikora beracha, lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shelema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. We'll continue with Vayachulu Hashamayim on page 80. Vayachulu Hashamayim ve'haaretz ve'chol tzevam vayechal Elohim bayom hashevihi melachto asher asa vayishbot bayom hashvihi Miko melachto asher asa. Vayevarech Elohim et yom hashvihi. Vayikadesh oto. Ki vo shavat miko melachto. Ki vo shavat miko melachto. Asher bara. Asher bara. Asher bara Elohim lasot. 82. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elokei avoteinu Elokei Avraham Elokei Yitzchak v'Elokei Yaakov Elokei Sarah Elokei Rivka Elokei Rachel v'Elokei Leah האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים וארץ, מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כיוון רצה להניח להם, כיוון רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. Mein abrachot el hahodaot Adon ashalom mekadesh hashabat umvarech shevihi umeniach bigdusha leha megdush neyoneg Zecher lemase vereshit Eloheinu v'Elokei avoteinu retzei v'imnuchateinu kadeshenu b'mitzvotecha v'tein chelkenu b'toratecha sabeinu mituvecha V'samcheinu b'shuatecha v'tahel libeinu li'avdecha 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 b'yemet v'tahel libeinu li'avdecha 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 b'yemet V'ha'anechi leinu Adonai Eloheinu B'yahava
וברצון שבת קודשך, וינוחו וישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. 86, יתגדל ויקדש שמי רבה, בעלמא דברה כדידי וימליך וגודה בחייכון ובימיכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. ישמי רבה מבורך לעולם עולם מיומיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודש הבריחו, לעילם ינגן בגדה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן מיומה, ויאמרו אמן. תתקבל צלותון ובאתון לכל ישראל, קודם אבוהון די וישמעיה, ויאמרו אמן. יש שלום רב מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ויאמרו amen. We're on page 90. Let's rise for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kitshar b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'yahava uvratzon hinchilanu zikaron lemahase v'reishit ki hu yom techila lemikra kodesh zecher litziyat mitzrayim kivanu v'charta v'otanu kidashta mikol hamim b'shabbat kodshecha b'yahava uveratzon hinchaltanu baruch atah Adonai mekadesh ashabat. Amen. Page 118. Aleinu l'shabeach ladon hakol, lateit gedula leotzer b'reshit, shelo asani gegoyei aratzot, velo samanu mishbegot ha'adama, shelo samcha lekenu kahem, v'gor aleinu gechol amonam, v'anachnu korim u'mishtachavim u'mohodim, lifnei melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, shunetei shamayim ve'yoser haaretz. Nehemar v'haya Adonai lemelech al kol haaretz, bayom mahu yihyeh Adonai echad, u'shemo echad. U'shemo echad. And you may be seated. We come now to the Mourner's Kaddish as we remember those whose yahrzeits fall today and beginning tonight into tomorrow. These include Hannah Weisberger, Henrietta Ginsburg, Tilly Unger, A.W. Berman, Leah Cutler, Edith Miller, and Minnie Barris. We continue to think of Joni Meyer and Arthur Meyer, Jesse Savitz, baby Josie Danielle Wilner, Matt Brown, Lenny Tratner,
Jeff Rabinowitz, Gina Chen, Sander Yellen, Charlotte Cutler, Ida Miller, Joanne Kluger, John Thalenfeld, Honey Michnick, Sharon Steele, Harvey Rappaport, Gail Naklis, Donald Ruckus, Steve Glassman, Jerry Burkett, Betty Aronoff, and tonight we have Lori with us, remembering in person her husband Larry, and may his memory be for a blessing. So let those who mourn now rise to magnify and sanctify God's holy name with the words of the Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divara chirute v'yamlich malchute b'chayichon uvyom echon, v'chayedecho beit Yisrael ba'agala v'zman kariv v'imru amen. Heshmei Rabbah mevorach, leolam ulolmei omaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitroman v'yitnaseh v'yitadar v'yitale v'yitalal shmei dekudsha b'richu la'ela min kol birchata v'shirata tush b'chata v'nechamata dam miran v'yoma v'imru amen. Yehi shalama Rabba min shemaya v'chaim aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav hu ya'aseh shalom aleinu v'yal kol Yisrael v'imru amen. Page 732. We'll count the Omer. This is that period of time between Passover and Shavuot. We count 49 days, and the 50th is Shavuot. So it's not only a counting towards the barley harvest that was done by our ancestors, but also a count towards the giving of the Ten Commandments on that very important holiday of Shavuot. Today, the 17th of May, and the 9th of Iyar is the 24th day of the Omer. Tonight, we will count the next day. So let's do the blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, vehetzivanu al sfirat haomer. Hayom chamisha ve'esrim yom, shehem shlosha shavuot v'arba'a yamim la'omer. Tonight we will count 25 days of the Omer, 3 weeks and 4 days of counting. May we continue to count our blessings. Well, tomorrow is Law Day Shabbat, so there should be a few lawyers and a few judges here in the morning, as well as others who work in the legal profession participating in that service. That will begin at 10. Our guest speaker is, it just went out of my head. Do you remember, Dan? Marian Glund from the State Supreme Court, yes. You can read details in our blast, and definitely you want to be here to take part in that, and there's a wonderful Kiddush following as well. We also invite you to come online each and every day at 5:15 for our services, whether we see you or not. If I can tell you're there or not is what I mean. Sometimes people tell me they're on and I don't realize that they're there, but it's good to know. And then, of course, every Friday evening at 5:15, we do have an in-person, in-house service. We can have it any other day of the week that you desire, for if it's a special occasion or special reason that you wish to do it. Just give me or Rabbi a call and we'll make that arrangement, and make sure to have in-house service along with our online service as well. So now we'll conclude our service for this evening with... Yes. So if you couldn't hear that out there in streaming land, that was Shalom Aleichem on page 16. Shalom Aleichem, Malachei HaSharet, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei HaMlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem LeShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei HaMlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu Ni LeShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Mi Melech Malchei HaMlachim,
HaKadosh Baruch Hu. Tzeitzchem l'shalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon. Mi melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. And also a welcome back to Bob Greenwald, who has just returned from Israel. Hope everyone will have an opportunity to hear about his experiences there in the upcoming weeks, days and weeks. Shabbat Shalom, everyone.